Max. Ay, gagala si Max. Dali, gagala si Max. Sa school ka. Takbo, dali Max. Dali. Dali. Max, habol. Magala ka na, Max. Max. Meron ka pa. Max, nakagala ka, Max, ha? Kaya lang, yung sasakyan nga. Yung kalabalot. Kalabalot? Hindi ko nga malaman. Taga. Stay ka lang dyan, ha? Stay lang, ha? Stay. Max, stay, ha? Stay. Max, stay, ha? Stay.